Kalang lo ko jubu nang puta. Ehem me thang pu jong ho. Kam klem un de ong de ani chodun therak me le maka. Ei, sang a card do chot kam li, Aadhaar card ave atum aphan an ke amen pen sang pipe ku. Wah, son pulote Aadhaar card ave atum ke apok ave nang nak lo ko. Du, dam selet, ong sepute dam nang le po yo arni ke sepen po. Mar monit atum ke toi thek thek ta he. Oi, Jangja. Oh, jubu bo. Hei, kone ko mama pulon ta. Ne le ti ho, konat la ko dam po paslur pon tur. Hei, ka. Hem pen nai tore ma ho ke dam selet po malo nente. Bai, ko la-an selet te dam de ho, punoi mati ko. An ke chodun nangkok mati ko jubu ho. Hai, lake lalo ko an ke chodun nangkok, klem nangkok bodi. Lalo ti ko, lahai lo klem nangkok di lo jong he selet ta ho. Ne ta aphan si malom ke ko, chotherak set ano ane chodun. Eh, pi-an set mati ko. Ba ko, adap kethordun baji 11. An chodun baji 12. Mekjang thulot kethor hani angsam mati ko. Ajo an chodun ketherak me le ko. Kalang lo ko jubu nang puta. Ehem me thang pu jong ho. Kam klem un de ong de ani chodun therak me le maka. To bene ke ma ko therak pik lo. Eh, pi-an set mati ko. Ai ko. Nalo sini kam klem un de ajo ane chikut bang ke ave chang sel ti ho. Eh, angpor ke hem asor ke nang langding po bo. Do joy no jubu hu, ne po nang emeng lang meta. Ente nang e, nang an kasu ke chingdoi joy lo ma. Do joy no, chihek o hai het lo, to ve ke half charge lo ne pok ta. Ingkrang kre kre ya di. Ei, ingkrang kre kre lo ko. Ekdom ajo me kejang ahut ke ne pok thu ke sining ka kurung rungan pin ko. Ingreng thur lo bo. Lalo ti, nang ente ko lason phutap de ma. Do joy no jubu hu, hapan si malom ke, ajo han chono ong po choningje se lo ti ko. Eh, kopilo kong ke cheplang ke? Pi alang, mengka luson hem choton kok ke ok cholong lelo pekak laka. Do thing lo bong ke nang ta. Eh, bor de laka, an han chono ta jok su su laka. Ai ko Jangja phutap o di. Ai, do joy no, chethan lap lo te tombu soi thang le po. To, to, to. Nalo ko dam pon te nang e. Sorkar pen ration card sang pi dahon di ko, sang chongthum dun ni pu. Eh, kalang ma, ne ke ingthum dun-e lo ko pada. Eh, ake joy mati ko, chongthum nang pul hai ki. Ake joy ka mali ho, Aadhaar card chepon ma chepon pe ma. Pi han pa ko Aadhaar card ke ration card le dolo te choklo ma pe. Ika, Aadhaar card chepon pe ke sang long sop pa. Ba, ke ason pa do thek tan bolai tu. Ei, sang a card do chot kam li, Aadhaar card ave atum aphan an ke amen pen sang pipe ku. Wah, son pulote Aadhaar card ave atum ke apok ave nang nak lo bo ko. Chinine ko, bang sorkar atum ke pipilo ne kamatha. Ba, ko pute la Aadhaar card ave atum ke sang elong delo bonte. Do jai na tika, netum ahem ta lin 30 kelong ning put ke lin 20 pen lo kelong. Eh, pute banghini apharman elongle detlo bo ko. Longle detlo, ne bong atum Aadhaar card avelang mati ko, latum apharman ave detlo. Nang lo detlo bo. Ba ko pute latum ke an chochi nang nak lo bo ko. Eh, tika, phaltu ho mani ta. Ko pute netum ahem ta lin 15 vet pabon elong. Komat ma Aadhaar card kave apharman ke avedet po ko, lasi anvet pabon nangtum ta. Dai ka dotap ong. Pini pen ke chininoi ko jubuhu. Aadhaar card ave atum ke apok ave an ingchirche atum ke. Lalo tiko ning siksak lalo ne ta. Hei, pisi choklem theklang ko. Bang ke ave nangpi ke endun nangkok po ke yo. Da ko jubuhu nangdun tha da, ne novet ong ko. Hai, ka dun selet piklo ne ke anta. To, to, da, dam nang. Da tika, nang chingki me ma tika, ne jirpo jubuhu chingki me ko la nangdun pala. Eh, ka jangja nang lahai lam pen pon nang bai le di tika. To, to, da, dam nang da. Da ka jirpo.